nsoro botironde ni gongo kumenya buna unenchire ya moyo kwirania okoboko ase binyoro nigo omo MCA korwa ase wodi ya Masige East Michael Motume abwaterana ne kiombe gia Dentist for Africa litkolia rero ase baba bakobwaterana elinde koene kebuna nkuro bale omorobelio bokolingolia na boigo koena na obobwene abwabosa asensemo ya maino okwana abamenyi benseme yoni go bagokeire obokoreri ibwaye omo MCA yo na boigo kumugania kogendera no moyoyo asensemo ya Motume nigo ainekebuna eyone nchireyemo yo gosanga litukeligalia rero ase abakenya bonsi bagendete gosanga litukolia abanchani babo murikeito amisi Josephat namange Umubaro omonge wabamenyi korwa se wodi ya Masige East nigo nyarakobo wesokia goika ase nyagitari ya kiobegi asomorobere bokolingolirwa kubwenirwa na korusigwa maino uyu nyarakobo kwariganirwa amona abisi yo MCA ward eyo Michael Motume na boigo ekiombegi ya Dentist for Africa ase omwesimirwa Motume masase asega asiaga ndreto kole rengiya nga niko na rudi nyamacha ari asatambe sana sengide ya maino na chirega iga na ro ndira bana bara rombu ya bare mbu babangete merobeli mbiere na go kigusana yongo wakerumu ngambye ito masase Motume ngambi yamono na ndembi yamono ekiaga na gendrete ko tororera mabira kirengaki na ndera onje na tokonyete na ndibono tokonyire nje ngo musabira ngagendrere ko koraiga Nyasaye agendrere ko musesenya ekiagero yo koruga ko ekwa muna bona agendrere ko tona Nyasaye gakoendrere ko momentera abantu baruwale binyoroga amaino tokoenda buzungu twagenda bizumu kwatorete ira banyagitari yange gaiga barendete ko tokonya amaino ende usabira amayanga mbu yamono ende tata sinencho ende totorete banyagitari yanga bago kwana amona Ndizi TV nigo egatia bali banyarako bagoikirana asumurubelio yo banyarako bakogokera na kumubolia omo MCA nyarako bagakogendra na koenekia muno nyarako bagakwarigania abanyagitari abarachiko bakobaligiria maiso nonye na mauga bachire gotokonya tuachande gire jinga gichinyinge na maino ngo tuatiare bororo nande noroche chibamiri chinyinge ntubwati chibesa takwana nyagitari chikokonywa maino kubwa mono ntegete gotebanga maruri na mange ale mebere y'abantu abantu buna mauga gwati abantu emebere igire bintu bitagonya gotoka raisi utakere nyani yanyarekana na biro bio oteme nyakia abanyagitari bagocha bachekia abantu nyakia mauga bagendeta maiso ngitandara abantu sana naro bachicha bararwa bintu bunebyo ukwana wetera asenchira yesime nigo omo MCA ward ya Michael Motume agokeire ekitambukiro ky'umubaro omonge wesokia senseme yo na kolieira ngana chiko bagagusira abamenyi be ward ya banyarako bakwegendereria anene ase sector bochenu baigo abanyagitari abaiga botambe nkubalina ababook narigini bonke na facilitate kwa niaba y'abantu bane abungangite ba Masige East igo lera abantu bacha na irwe report ebarwali y'abantu 179 nabo barusigwa maino abande barwali abande batomwa gochibosongo bachikorwali guzaidi batagete barwali gumonake goetania nebifabiri byarenge asenyagitari omanyagitari anakorwa sekiombegi ya Dentist for Africa nigo agokera omubaro nyarako wesokia asateba nigo bairali bagelio ilio koenana obasemia ao igoro yobochenu bwa maino. And we're here today to help people that cannot come for treatment because they can't afford it or they can't take transportation. So we're trying to help these people do extractions or let them come to the hospital to do cleanings and fillings. So I think it's not only a matter to treat the people but also to explain how cleaning works and to give them some instruments and tell them how they can do it at home. Echingaki echecho nigo Michael Motume atebire ekerenga ekenene gyokoreta omorobelio yo no kweneke ngonyareko bakorokyo bwanchani uchiase abakichikura be wodi yaye ananali tuko buneli rero lya Valentine tasbane mwensi abanna sabake munoli tukeli lya Valentine Day useria bali banchaine useria ma obwanchani asobwanchani obonene
na ikiagarete nkareta abanyagitari abo ase ward yane amona ase Kiobegi ilinegera abantu baitu banyora oborwaria n'obubwenia bwabosa. Kuripotera gataseni kia Ndizi TV kurua enyagitari ya Kiobegi kutoka ime ward ya Masige East ime county ya Kisii, literane Josephat Hamisi.